Termasuk kewajibane wong tua datang anak inggih punika, satu, memberi adab yang baik, dua, memberi nama yang baik. Ini keheranan Sayyid Muhammad. Saya tidak tahu kenapa akhir-akhir ini orang-orang Islam meninggalkan nama-nama yang penuh keberkahan, menamakan anak-anak mereka dengan nama yang samar yang kita tidak tahu apa artinya. Kalau kita ingin nama yang mulia, namakan dengan lughat Arab yang nama itu mencirikan bahwa kita beragama Islam. Namakan anak-anak kita, kemuliaan kita, insya Allah ridho Allah akan bersama kita. Allahumma amin. Justru orang tua mendapatkan syafaat pertolongan anak yang sebelum balik itu ketika murtahinun biaqiqatihi. Justru nek jek urip diarep-arep warase, tapi nek anak wis kapundhut sebelum balik diarep-arep syafaate. Mulane setengah wajib. Aja kok wis mati diakikoi nggo apa. Ya justru wis mati niku nyebabno wong tuwa sok ben oleh pitulungane anak. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan kitab Adabul Islam fi Nizamil Usrah bainal aba'i wal abna. Hubungan baik antara bapak dengan beberapa anak. Al-adabu allati takhussu ala qatil aba'i bil abna wa min adabil Islam fi hadzal majal husnu ikhtiyar ismil waladi bi tasmiyatihi bismin hasanin syarifin. Di antara etika Islam di dalam zaman ini yaitu memberi pilihan nama anak. Kewajiban orang tua terhadap anaknya yaitu memberi pilihan nama yang baik. Bitasmiyatihi bismin hasanin, memberi nama anak dengan nama yang baik yang mulia. Wa talaqi bihi laqaban jamilan, memberi julukan yang baik. Fasyaraful ismi li sahibihi wa husnul laqabi rif'atun lil mulaqqabi bihi. Nama yang baik, julukan yang baik niku mangken dadosaken sing duweni jeneng niki keangkat derajate. Jadi yang pertama, hubungan anak dengan bapak niki kewajibane bapak yang pertama maringi nama ingkang sae. Sinten ya Muhammad, ya Ahmad, Abdullah, Abdul Razak, Abdul Hamid sak piturute pokoke nama-nama sing sae. Karena nama yang baik ini ketika anak ini ditimbali tiang dadi tokoh terkenal utawin umpami sekolah ngoten niku nggih mboten isin. Beda umpama anak dijenakno amuan. Nek jaman biyen kathah suwe ora duwe anak siji tok. Biasane dijenakno wiji. Teng Tuban nggih usum napa mboten ngoten niku. Wedok ya dijenakno wiji, lanang ya dijenakno wiji. Soalnya napa? Suwe ora duwe anak sitok. Mboten dijenakno wiji, nek sing dijenakno bibit. Dinggo bibitan. Nggih mboten napa-napa, sing penting sae. Enten sing ngamukan barang kadang-kadang. Jenenge sinten, Pak? Kula Parji. Lho, kok Parji? Jebule perkara laire ulan Sapar tanggal 1, dadi Parji. Sapar tanggal 1. Saniki sing usum malih modern niku gabungan antarane nama ayah dengan ibu. Sing lanang jenenge Susilo, sing wedok jenenge digabung. Gabungane nama ayah dengan ibu. Pokoknya nama niku sing penting sae. Wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbul asma'a al-hasanah wa yughayyiru al-asma'a al-qabihah. Rasulullah itu senang dengan nama-nama yang baik. Kalau ada sahabat yang namanya buruk, itu diganti sama Rasulullah. Jadi mumpung jenengan pingin merubah nama niku ada 3 keadaan. Jadi kulon jenengan saged berubah nama niku 3 keadaan. 1, ketika lahir. Nomor kalih ketika menikah.
Nomor telu ketika haji. Niki jenengan tambahi mboten napa-napa ketika menikah, ketika haji, kalih ketika lahir. Zaman sahabat niku enten salah setunggaling sahabat ingkang asmane mboten nyocoki teng maknane, maknane elek. Karo Kanjeng Nabi seketika diganti. Kula nate nderekke lare santri. Sowan lare enggal, sowan teng Mbah Yai Munawir. Asmane sinten, Kang? Lare niki mboten diderekke kalih bapake. Akhirnya kula pengurus komplek nyuwanke. Namanya siapa, Kang? Asmane. Jenenge Rabbul Alamin. Robbil, mboten Rabbul, Rabbil Alamin. Rabbil Alamin niku artine napa? Tuhan semesta alam. Kang, mangke nek ditangkleti teng komplek asmane sinten? Jawab Muzammil. Hari ini namamu tak pindah Muzammil. Ono anak dijenakno Rabbil Alamin. Enten malih lare Sugiwaras. Jeneng lahire niku Pono. P O P O N O N O, Pono. Mondok. Iki nek jenenge Pono, wah dibuli, yakin lare niki dibuli. Terus kalih Mbah Yai dileh Zainuddin. Zainuddin. Ngunu karo kanca-kanca jek dilakopi elek. Perkara bocah rada ganteng gulune dawa. Diceluk koyuk. Ya Allah. Pas wayah khataman teng daleme sak desa ditakoki Zainuddin mboten ngertos, ditakoki koyuk mboten ngertos. Jebule teng bale desa nama KTP, nama aslinya itu Pono. Mboten napa-napa, dadi dirubah namane nalikane kula jenengan gadah nama ingkang mboten pantes. Pak Ayat iku jeneng asline sapa? Budiono. Lho tenan to, Budiono. Bocah pondok biasa ngerubah nama. Budiono. Iku apik lho wis antarae. Mudiono. Mudiono. Artine napa niku? Mboten. Terus kalih kiyaine dirubah Muayyad. Sing dikuatno. Nggih. Dadi kathah ngoten niku hukumipun pripun? Angsal. Kula lahir jeneng kula Munib. Loro-loronen sakit-sakiten. Terus enten Sayyid saking Tuban. Jenenge Muhammad Ahmad Assegaf. Kalih Yeknong niki diganti wae. Akhirnya diganti Muhammad Toha. Bareng teng pondok Muhammad Toha niku ana papat. Sak komplek ku ana papat. Ana Muhammad Toha Nurdin, ana akhirnya bocah papat ki Muhammad Toha tok. Niku nek pembayaran blidru. Sing dablek bayare sapa, sing ditakzir sapa, blidru. Akhirnya dipanggil ke kantor, kudu ditambahi. Akhirnya kula angsal Abrori, Muhammad Toha Abrori. Semua data dirubah. Akhirnya ngerti, oh nek Muhammad Toha Abrori singgi, Muhammad Toha Nurdin singgi, Muhammad Toha sopo iki. Ono bocah papat. Boleh seperti itu, boleh. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yughayyiru al asma'a al qabihah. Sering merubah nama yang buruk dirubah menjadi yang baik, atau yang baik menjadi lebih baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahabbul asma ilallahi azza wa jalla Abdullah wa Abdurrahman. Nama yang paling dicintai Allah niku nama Abdullah dan Abdurrahman. Gara-gara nama Abdurrahman ini dicintai oleh Allah dan Rasulullah yang mensabdakan, zaman Kanjeng Nabi sugeng niku ada 33 sahabat yang anaknya dinamakan Abdurrahman. Kau wabeh Abdurrahman, Abdurrahman sampai ono 33. Zaman sak mangke angel kok. Mbok jenakno sapa? Abdurrahim wis akeh.
Mbok jenakno sapa? Abdurrahman, wis akeh. Enten tiyang jenenge Muhammad Yasin. Duwe anak Muhammad Yusuf. Terus Muhammad Yusuf ki duwe anak, kula sing bancaan akikah ngisi. Jenenge anake Muhammad Lionel Messi. Saat niku Messi dereng terkenal, tasik teng Barcelona jek cilik kula mboten ngertos. Urung terkenal. Kula WA rencang kula, Lionel iku artinya apa? Singa. Oh iya. Lah nek Messi mboten ngertos. Terus bapaknya tak jawil, iki artinya apa? Niki pemain sepak bola iki, kula kadung seneng lari niki. Mulane anakku tak jenakno Muhammad Lionel Messi. Bapaknya Muhammad Yasin wis bener, anaknya Muhammad Yusuf wis bener, putune Muhammad Lionel Messi. Padahal wa asyraful asma'i maka muwafiqon li asma'il anbiya. Nama yang paling mulia adalah nama yang sesuai dengan salah satu nama para nabi dan para rasul. Jeneng sing paling mulia niku jeneng sing madani jenenge nabi karo rasul. Adam, Nuh, Hud, Idris, saya sedaya. Niku nama-nama sing paling apik, sing paling mulia yaiku nama sing sesuai karo namane nabi utawa rasul. Mulane nek saged jenengan apal 200 sekian nama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku duwe julukan Mustafa, Ahmad, Muhammad, Khatibul Umam, Kasyiful Ghummah. Ada 200 nama Rasulullah. Pakai salah satu nama itu. Niku pun saya. Wa akhbahul asma'i ma kana muwafiqan li asma'il kafirin musbihan alqabal musyrikin. Nama sing paling elek yaiku nama sing dienggo jenenge wong kafir. Contone jenenge wong kafir Abu Lahab misalnya. Jenenge anakmu sapa, Cung? Abu Lahab. Utawa nama-nama yang mensimbolkan kekafiran. Nek cara sakniki misalnya jenenge wong-wong Inggris, karena nama itu termasuk perang simbol. Nek awake Islam ya nganggo simbol Islam. Cuma nek awake niki pangapunten Jawa, angsal damel nama Jawa boleh. Di antara 25 rasul niku sing nganggo bahasa Arab niku namun Muhammadun, Nuhun, Hudun, Lautun, Solihun, namung niki. Yang lain nama daerahnya masing-masing. Ibrahim itu nama Ibrani, Ismail, Ishak itu nama Ibrani, tidak punya makna. Namanya yo nama bahasa Ibrani, artinya mesti saya. Nek wong Jawa, misal ana wong Jawa jenenge Prayogi, saya napa mboten? Saya wong jenenge Prayogi. Kula gadah rencang, jenenge saya, Pak saya. Nggih. Niku saya napa mboten? Saya wong saya. Nggih. Nggih. Nama-nama nabi sesuai daerahnya. Angsal jenengan jenenge Muhammad Prayogi angsal. Muhammad Susilo angsal. Sing penting nama itu baik, artinya juga baik. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, min haqqil waladi 'alal walidi ayyuhsina adabahu wa yuhassina ismahu, rawahu al-Baihaqi fi Syu'ab. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, termasuk kewajibane wong tua datang anak inggih punika 1 memberi adab yang baik, 2 memberi nama yang baik. Wala nadri limadza yatrukul muslimuna asma'al Islam al-mubarakah wa yusammuna auladahum bi asma'in mubhamatin mughallaqatin. Ini keheranan Sayyid Muhammad. Saya tidak tahu kenapa akhir-akhir ini orang-orang Islam meninggalkan nama-nama yang penuh keberkahan, menamakan anak-anak mereka dengan nama yang samar yang kita tidak tahu apa artinya. Ono cah wedok jenenge winginane kula maca niku ana
bocah anake dijenakno Covid. Obate Covid jenenge apa? Bio. Covid bio apa neh? Sing obate Covid iki lho. Sing ora oleh kumpul wong-wong iki jenenge apa kae? Pokoke jeneng-jeneng sing ora jelas. Sayyid Muhammad niki heran, aku kok heran. Wong-wong Islam niku lho kok pon dijenakno anak-anake niku kok nganggo jeneng sing ora jelas. Kenapa tidak menggunakan nama-nama yang sudah jelas keberkahannya? Limadza la yusamma al-muslimuna auladahum bi Muhammad wa Ahmad wa Ibrahim? Kenapa orang-orang Islam tidak menggunakan nama Muhammad, Ahmad, Ibrahim, nama-nama yang penuh barokah? Wa limadza la yusammuna banatahum bi Fatimah wa Zainab? Kenapa anaknya tidak dinamakan dengan nama Fatimah, dengan nama Zainab? Dulur kula mbarep niku jenenge Fatimah. Kapundhut usia 7 tahun. Terus sing nomor kalih jenenge Salim. Sing nomor telu Muhammad Thayyib. Sing kula Muhammad Toha. Jadi jeneng-jeneng sing memang betul-betul dipilihkan untuk keberkahan. Pak lek kula jenenge Ja'far. Salam. Perkara sing jenakno Sayyid. Buwareng enten Pak lek kula setunggal wayah Sayyid ora dolan lair. Karo mbah niku dijenakno Lafi Khusrin. Lafi Khusrin niku artine ing dalem kerugian. Buwareng saiki tuwa-tuwa ngerti artine klengake dirubah to ora? Sebenarnya bisa merubah. Boleh dirubah saat bayi, saat tahu artinya, saat nikah, atau saat melakukan ibadah haji. Gue kenang-kenangan. Mulane Pak Ayat sok nek haji ditambahi Mudiono Ahmad Muayyad. Ditambahi. Kenapa hari ini orang-orang Islam tidak menamakan anaknya dengan nama yang mulia? Ahmad, Muhammad, Ibrahim, Fatimah, Zainab. Nama-nama yang sudah jelas diridhoi oleh agama Islam. Nama-nama yang sudah jelas dipilihkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk anak-anaknya. Anak-anak Kanjeng Nabi, Fatimah, Zainab, Ummi Kulsum, terus Ruqayyah. Itu nama-nama yang mulia. Lah sakniki kula niku sering dijaluki jeneng. Pak Kiai minta nama. Siji penggabungan nama bapak dan ibu. Nomor loro Arab modern. Arab kok modern. Zaman usum film India Anjali itu siapa? Anjali Sahrukan. Tak jenakne Kawakibu Tanjali itu ya ora gelem. Artinya lintang-lintang yang sangat terang, bintang-bintang yang terang. Nek kepingin nyeluk Anjali. Kawakibu Tanjali. Sakniki nama-nama populer sing digawa Rasulullah pun mulai hilang. Masya Allah nama-nama sakniki wangil-wangil, campur Inggris. Hamil pun gadah panduan 1000 nama untuk bayi. Bahasa opo eneng? Perancis eneng, Yunani eneng. Masya Allah. Nama yang terbaik adalah nama-nama yang diberikan oleh Rasulullah terhadap anak-anak mereka. Awalam yasma'u qaula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Rawahu Abu Dawud. Apakah mereka tidak pernah mendengar sabda Nabi? Siapa yang menyerupai kaum, maka mereka bagian darinya. Yo seneng karo Cristiano Ronaldo yo seneng. Tapi mosok anake dijenengno Cristiano. Ora Ronaldo tapi Rolando. Apakah mereka tidak ingat sabda Rasulullah, siapa yang menyerupai kaum, dia bagian darinya. Tapi ngeten iki nerangno rada ewoh. Soale wong Islam wis padha seneng nganggo nama-nama sing modern. Pak Ayat nama sing barep anake sapa jenenge? Hani. Ya.
anikun. Terus oh iku cek Islam kabeh terus aufa ijek Arab kabeh iki ketoke gak rada modern wajah-wajah iki sinten anake oh iya apik jekan Salsabila itu nama pohon di surga terus Zahna Syahna apa artinya itu? Supe lah jenakno anak kok lali artine pun kula lajengaken nganggo nama-nama sing mengidentifikasi bahwa kita ini muslim, kita ini muslimah. Innal khaira kullal khairi fi tilkal asma'i al arabiyah wa syarafa kullal syarafi fi alqabil Islam. Kalau kita ingin nama yang mulia, namakan dengan lughat Arab yang nama itu mencirikan bahwa kita beragama Islam. Namakan anak-anak kita, kemuliaan kita, insya Allah ridho Allah akan bersama kita. Allahumma amin. Pun pertama, memberi nama yang baik untuk anak-anak kita. Yang kedua, wa minal adabi islamiyati fi hadzal majal annahu yanbaghi lil walidi ay yakhluqa sya'ra ra'sil maulid wa yasnahu thumma yatasaddaqu biwaznihi wa ayyuqa anhu fil yaumi as-sabiq min wiladatihi wal aqiqatu sunnatun muakkadatun min sunanil Islam. Termasuk etika Islam yang kedua, kewajiban orang tua terhadap anak yaitu mencukur rambut kepala anak, menimbang bersodakoh saat akikoh pada hari yang ketujuh. Jadi bapak ibu nalikane kita gadah putra putri lahir pada hari yang ketujuh, kita disunahkan untuk akikoh, disembelih pada waktu pagi hari. Setelah disembelih pada waktu pagi hari, kemudian dikerik rambutnya, ditimbang umpama 2 gram tumbas emas 2 gram, kemudian sodakohkan. Akikoh itu hukumnya sunnah muakkadah. Jadi ono akikoh, ono kurban. Nek teng mriki teng kitab-kitab fikih dipun terangaken wa hiya adzabihatu anil mauludi yaumas sabiq. Akikoh itu hewan yang disembelih pada hari ketujuh dari kelahirannya. Wa yuzbahu anil ghulami syatani wa anil jariyati syatun. Kemudian untuk hewan akikoh bagi bayi laki-laki itu 2 kambing, bagi perempuan itu 1 kambing. Kemudian wal aslu fi istihbabiyah hadis Aisyah radhiyallahu taala anha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ghulamu murtahinun bi aqiqatihi. Akikoh itu karena disabdakan oleh Rasulullah, bayi itu digadekan dengan akikohnya. Tuzbahu anhu fil yaumi as-sabiq. Kemudian disembelih pada hari ketujuh, wa yuhlaku ra'suhu wa yusamma. Rawahu al-Imam Ahmad wa Tirmidzi. Kemudian dikerik rambut kepalanya, kemudian diberi nama. Tapi memberi nama ini saiki wangel, sunnah angel. Soalnya ketika di puskesmas, ketika di rumah sakit bayi lahir langsung ditanya nama untuk pemberkasan. Padahal kesunahan kita memanggil namanya, memberi namanya itu pada hari ketujuh setelah kita menyembelih akikoh. Jadi akikoh niku dibeleh waktu pagi, kemudian dikerik rambutnya, ditimbang, ditukokno emas, disodakohno, kemudian dipanggil namanya. Umpama mbok jenakno Abdurrahman, wahai anakku Abdurrahman, aku namakan engkau sebagaimana sudah tercatat di Lauh Mahfud bahwa namamu adalah ini. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa akikoh itu dilakukan? Syukronillahi ala nikmatil wiladah. Sebagai bentuk syukur kepada Allah terhadap nikmatnya melahirkan. Wa tawassu'atan alal muhtajina, dan memberi makan besar kepada orang-orang yang butuh. Wa idkhalanil farhi wasurur ala ahli dari jami'an, memberi rasa bahagia
kesenangan pada keluarga dan orang-orang di sekitar. Jadi ngeten, Islam niku seneng ngekei bisyarah, ngekei kebahagiaan. Jadi mayoran niku hukumnya sunah kayak biyen. Ono anak payu nikah diarani walimah, aulim walau bisyatin. Ono anak dikhitan, tonggo-tonggo ditekakno dikai mangan, jenenge iqdar. Ono bayi lahir mbeleh wedhus loro, nek anake lanang mbeleh wedhus siji, nek anake wedok jenenge napa? Akikah. Ono wong lunga haji, lunga teng negara tebih, selamat wonge selamat duite, syukuran tonggo-tonggo diundang, niku jenenge naqiah. Terus kuat gawe omah, ngedekno omah, tonggo-tonggo dikai panganan, jenenge wakirah. Dari dua hal ini mungkin ada 1-2 pertanyaan. Monggo menawi enten, 1 tentang penamaan, 2 tentang akikah. Monggo. Kemarin kami diskusi dengan ada profesor, ada pakar parenting. Saya punya temen orang Ponorogo, debat tentang parenting modern dan tentang budaya kita. Karena dalam parenting anak itu dimarahi tidak boleh, bahkan jangan nak, jangan, tidak boleh. Memang betul otak ini akan terinstal kata yang terakhir, nah itu tidak baik, berarti yang diingat adalah baik. Nah itu buruk, ini akan teringat buruknya. Jadi buruk sama tidak baik ucapkan tidak. Selama tidak ada nas yang melarang, nek cara kula nggih mboten napa-napa. Cuma ngeten, mendidik anak niku nek cara syariat kita, anak usia 0 sampai 4 memang seperti raja. Beri contoh yang baik, apa sing dijaluk turuti 0 sampai 4 tahun. Tapi nek papat 5 sampai 8 tahun dia seperti seorang pangeran. Bocah TK ngoten niku kaya pangeran. Nek wayah turuti ya turuti, nek wayah salah ya loroi. Tapi memuliakannya seperti seorang pangeran. Tapi ketika umur 8 tahun, kelas 2 MI, kelas 2 SD, itu sayangnya dikurangi, perintahnya ditambah. Sayangnya dikurangi, perintahnya ditambah. Sampai usia 14 tahun. Sholat nak, perintah. Sayangnya dikurangi. Biar anak ngomong, bapak nggak saya, emak nggak sayang saya, biar. Karena saat itu anak seperti tahanan perang yang sayang dikurangi, perintah ditambah. Tapi kok nek wis usia 14 tahun, kelas 2 SMP, itu anak seperti seorang sahabat, dirangkul, dijak ngobrol, diberi kesempatan untuk bicara. Saat inilah pertumbuhan akan terjadi hal yang luar biasa. Lah repote Mas Ali Mahfud, bapak jarang ngomong sama anak, ngomong pisan nyeneni. Setiap ketemu anak, pikirannya anak iki neng Pak Rene mesti diseneni. Kok model ngoten niku? Ketika usia 14 tahun anak gak iso akrab karo bapak ibuke, fatal. Karena apa? Dia akan mencari pendapat orang lain, akan mencari sandaran orang lain. Dalam hal parenting monggo mengikuti, itu baik-baik saja. Tapi nek terlalu melemahkan, ya ojo diikuti. Didik anak niku ya kadang kenceng, ya kadang lemes, ya kadang kaku, ya kadang lembut, sesuatu dan kondisi. Didik anak kenceng terus poklek pak, didik anak lembut terus manja, gak iso dadi wong. Kok jemene dadi wong? Gawe anak ya kudu kenceng, ya kudu kenceng terus ya ora iso dadi, lembut terus ya ora iso dadi. Ya kudu ya kenceng, ya kaku, ya lembut. Pun kula lajengaken tentang nama yang baik dan tentang akikah.
Mungkin ada pertanyaan 1-2 tentang akikoh atau tentang anak, nggih? Kan seperti zaman dulu kan orang tua itu biasanya lahir disembelihkan dus gitu ya. Nggih, kambing terus. Apakah nanti sudah sangat orang dulu kan nggak ngerti ini akikoh tapi disembelihkan kambing. Apakah itu nanti termasuk akikoh atau sedekah biasa? Nggih. Karena saya pernah dengar ini, walaupun nggak niat kalau kita naik bis jurusan Surabaya nanti ke Surabaya. Sing diarani akikoh niku napa? Akikoh niku al-aqiqatu fil lughah ismun lisyari alladzi ala ra'sil maulud. Secara bahasa akikoh itu adalah rambute bayi niku jeneng akikoh. Tapi wahya fi syar'i ismun lima yudbahu fil yaumi as-sabi yauma khuliqa ra'suhu tasmiyatan laha bismin ma yuqarinuha. Yang namanya akikoh itu pokoknya kambing sing disembelih untuk syukurane bayi niku jenenge akikoh. Eneng sing disembelih pada hari ke-7 atau setelahnya. Nek bocah lanang wedhus loro, nek bocah wedok wedhus siji. Berarti nek ningali takrif akikoh ngeten iki berarti niku empun termasuk akikoh. Butuhe anakku lahir, aku seneng, tangga ngekeki kabar kebahagiaan tangga mbelih wedhus niku jenenge akikoh. Terus nek mboten saged pada hari ke-7 pripun? Wa qala ar-rafi'u wa ghairuhu wa la tafutu bi fawatis sabiq. Ketika tidak mampu pada hari ke-7, maka kesunahan akikoh tidak menjadi berhenti pada hari-hari selanjutnya. Dina kaping 7 gak kuat ngenteni saulan. Saulan gong duwe wedhus ngenteni setahun. Setahun ijek gong duwe 2 tahun. 2 tahun gak duwe, terus seperti itu sampai kapan? Sampai balik. Ketika sudah balik, fa in tajawazahu sakotot. Ketika akikoh itu sudah melewati balik, maka kesunahan akikoh menjadi gugur untuk orang tuanya. Tapi dia boleh mengakikoi untuk dirinya sendiri. Wa huwa al-mukhayyaru fil ikki an nafsihi fil kibari. Orang yang tidak diakoki orang tuanya ketika sudah balik, sebelum balik wong tuane gak iso akikoi awake, maka dia boleh mengakikoi dirinya sendiri. Dadi wis balik, Pak, aku biyen mbok belehno wedhus akikoh napa mboten leh? Sing dienggo apa le wong jaman biyen ora ning apa-apa. Ya wis nek ngono aku tak akikoh dhewe. Boleh mengakikoi untuk dirinya sendiri. Kemudian qala an-Nawawi a'lam anna syata hunaka syati fil udhiyah fis sinni wassalama minal uyub bil qiyasi 'alaiha. Hewan akikoh itu syarat sahnya sama persis dengan hewan udhiyah atau hewan kurban. Hewan kurban niku sak pinten? Pertama nek minadhani al jazak. Jazak niku nek wedhus gibas domba niku umur setahun banjik 2 tahun. Niku menurut mazhab Syafi'i. Menurut mazhab yang lain boleh ketika hewan wedhus gibas usia 6 bulan masuk 7 bulan. Niku jenenge jazak. Tapi nek cara kula umur 7 wulan niku jek cempe lah. Sing apik ya wis umur setahun banjik umur 2 tahun. Wonten malih tentang akikoh sakderenge dipun lanjut. Dereng sempat diakikoi, anaknya meninggal. Justru kesunahan akikoh itu sebenarnya murtahin itu bimakna ada wildanum mukhalladun, ada penduduk surga dari golongan anak-anak yang besok anak ini akan menolong orang tuanya. Siapa? Anak yang meninggal ketika usia sebelum balik. Justru orang tua mendapatkan syafaat
pertolongan anak yang sebelum balik itu ketika murtahinun bi aqiqatihi. Justru nek jek urip diarep-arep warase, tapi nek anak wis kapundhut sebelum balik diarep-arep syafaate. Mulane setengah wajib. Aja kok wis mati diakikoi nggo apa. Ya justru wis mati niku nyebabno wong tuwa sumben oleh pitulungane anak. Kullu ghulamin murtahinun bi aqiqatihi, itu dalam tafsirnya hadisnya, penjelasannya hadis ini adalah ketika anak ini meninggal sebelum balik, maka dia berhak menolong orang tuanya karena akikohnya. Sakit dipahami ya? Pun. Tapi zaman saat ini ketinggalan pun usum akikoh ya. Di catering no barang kok saya tambah. Saking senenge wong tua, anggite aras-arasen repot terus di catering no.